Yo reí cuando bajaron el ataúd de Santiago al hoyo en el cementerio de Tarragona. Porque por fin ese maricón de mi hermanastro cerraría la boca para siempre. Mi risa era un trueno seco, ahogado en el viento salino que subía del Mediterráneo. Y todos los presentes, familia, vecinos hipócritas, me miraron como si yo fuera el loco. Pero joder, ¿quién no sentía alivio? Aquel secreto asqueroso que él cargaba como una cruz. Esa puta inclinación que nos había envenenado la casa desde que éramos críos. Al fin se enterraba con él. Reí hasta que las lágrimas me quemaron los ojos. No de pena, sino de rabia contenida por años. Y entonces, en el bolsillo de su chaqueta raída, encontré la carta que lo cambió todo, Miguel Ángel. Si lees esto, recuerda aquella noche en la playa. Tú y yo, bajo las estrellas. No éramos hermanos de sangre, pero lo fuimos de algo más profundo. Me llamo Miguel Ángel. Tengo 34 años. Y vivo en una Tarragona que huele a sal y a traición. Esa ciudad donde el mar te arrastra todo lo que intentas esconder. Soy mecánico en un taller de la Rambla Nova. Manos sucias de grasa y cerveza barata los fines de semana para olvidar. Santiago era mi hermanastro. 10 años menor. Hijo de la segunda mujer de mi padre. Esa viuda catalana que llegó con maletas llenas de perfumes baratos y promesas rotas. Desde el día que lo vi por primera vez. Con sus ojos grandes y su risa que parecía un desafío. Supe que algo en él me jodía. No era solo que fuera gay, eso lo supe a los 15. Cuando lo pillé besando a un chico en el puerto. Era que me hacía cuestionar mi propia piel. Esa coraza de macho que mi padre me había forjado a golpes de cinturón y lecciones de hombres no lloran. Nuestra casa en el barrio del Serrallo era un laberinto de silencios rotos, paredes agrietadas por discusiones sobre dinero. El olor a fritanga de la paella que mi madrastra cocinaba para fingir normalidad. Y Santiago siempre en medio. Con su cuerpo delgado que se movía como si el mundo le debiera una disculpa. Yo lo protegía. O eso me decía. Cuando los chavales del barrio lo llamaban maricón y le tiraban piedras. Pero en el fondo, lo odiaba por lo que despertaba en mí, una curiosidad que me revolvía las tripas. Noches en vela mirando el techo mientras oía sus suspiros en la habitación contigua. Eres mi hermano mayor. Miguel. Cuídame. Me decía él con esa voz suave. Y yo asentía. Apretando los puños hasta que las uñas me clavaban la carne. Mi padre. Un pescador endurecido por el mar. Nos ignoraba a ambos, para él. Santiago era una vergüenza. Un error que la madrastra había traído al mundo. Y yo. El hijo perfecto. El que no fallaba. Cargaba con el peso de esa fachada, novia intermitente. Amigos en el bar que hablaban de tetas y fútbol. Y un vacío en el pecho que no explicaba. La relación con Santiago era un tira y afloja de afecto y veneno. De crío. Jugábamos en la playa de Arrabasada. Construyendo castillos de arena que el mar se tragaba al atardecer. Y él me contaba sueños imposibles, ser pintor. Viajar a Barcelona para ver el orgullo gay. Amar sin que le escupieran en la cara. Yo reía. Le revolvía el pelo. Pero por dentro sentía un nudo, ¿por qué él podía ser tan libre en sus confesiones? ¿Y yo tenía que tragarme todo? Cuando cumplí 20. Me alisté en la Marina Mercante por un año. Huyendo de Tarragona y de esos ojos que me miraban demasiado. Regresé cambiado. Con tatuajes en los brazos y cicatrices de puertos lejanos. Pero Santiago seguía allí. Ahora con 18. Trabajando en una librería del centro.
rodeado de libros que hablaban de amores prohibidos. Nuestra madrastra había muerto de cáncer. Mi padre bebía más. Y el hogar se convirtió en un campo minado. Él intentaba acercarse, hermano. ¿Has pensado en lo que sientes de verdad? Me preguntó una noche. Con una copa de vino en la mano. El olor a jazmín del jardín filtrándose por la ventana. Le di un puñetazo en la mesa. Cállate. Joder. No soy como tú. Y él se calló. Pero sus ojos. Dios. Esos ojos me perseguían como el eco de las olas. La vida en Tarragona siguió su curso gris, yo arreglando motores oxidados en el taller. Oliendo a aceite y sudor. Mientras Santiago se perdía en sus mundos de colores y susurros. Nuestros encuentros eran breves. Cargados de tensión, un café en la plaza de la Font. Donde él hablaba de un chico nuevo. Un catalán de pelo rizado que lo hacía reír. Y yo asentía con la cerveza en la mano. Sintiendo un pinchazo en el estómago que atribuía al hambre. La familia se desmoronaba, mi padre. Con su hígado hecho trizas. Nos convocaba a cenas donde el vino fluía como el Ebro y las palabras salían torcidas. Ese maricón tuyo nos va a hundir la reputación. Gruñía él. Y yo callaba. Protegiendo a Santiago con mi silencio. Pero odiándolo por necesitarlo. En el fondo, era yo quien se ahogaba, noches en bares de mala muerte. Follando con mujeres que no me miraban a los ojos. Buscando en sus curvas lo que no encontraba en mí mismo. Una vez. Borracho perdido. Le confesé a un compañero del taller, mi hermano es gay. Y me jode por qué. No sé. El río. Me dio una palmada, normal. Es contagioso. ¿No? Y yo reí con él. Pero el eco me resonaba en la cabeza como un veredicto. Santiago sufría en silencio. Pero sus grietas se veían, moretones en los brazos de empujones en la calle. Ojos hinchados de llantos que no explicaba. Una vez lo encontré en el baño. Con una navaja en la mano. No cortando. Solo trazando líneas invisibles en la piel. Déjame solo. Miguel. Murmuró. Y yo salí dando un portazo. Maldiciéndolo por su debilidad. Pero al día siguiente. Lo abracé en la cocina. Oliendo a café quemado. Y le dije, no lo hagas. Hostia. Eres más fuerte que esto. Él se aferró a mí como un niño. Su cuerpo delgado contra el mío. Y por un segundo. El mundo se detuvo, calor. Sal de lágrimas. Un latido compartido que no era fraternal. Me aparté como si quemara. Y desde entonces. Puse distancia. Él lo entendió. O fingió, empezó a salir más. A Barcelona. A manifestaciones del orgullo donde ondeaba banderas arcoíris que me avergonzaban en secreto. Yo lo veía en fotos que mandaba por WhatsApp, sonriente. Rodeado de cuerpos libres. Y sentía una envidia que me carcomía como la herrumbre en los barcos del puerto. El Vic CH se acumulaba como arena en las botas, mi padre lo humillaba en público. Llamándolo el invertido en las reuniones familiares. Y Santiago bajaba la cabeza. Comiendo paella sin sabor. Mientras yo intervenía con excusas tibias. Déjalo. Papá. Es familia. Pero por dentro. Bullía, ¿por qué él no se defendía? ¿Por qué yo tenía que ser el escudo? Una noche de tormenta. Con el viento azotando las persianas del serrallo. Santiago irrumpió en mi habitación.
Empapado. Con el pelo pegado a la frente. Me han pegado. Miguel. En el bar del puerto. Dijeron que soy una vergüenza para Tarragona. Lo curé en silencio. Aplicando yodo en los cortes. Sus gemidos suaves como cuchillos en mi pecho. ¿Por qué no te callas de una vez? Le espeté. Pero mis manos temblaban. Él me miró. Con esos ojos que veían demasiado, ¿por qué no puedo? Hermano. ¿Y tú tampoco? Esa frase se clavó en mí como un anzuelo. Y desde entonces, evité sus llamadas. Sus mensajes que decían, te echo de menos. Me hundí en el trabajo. En cervezas con los colegas que contaban chistes de maricones para romper el hielo. Y reía más fuerte que nadie. Construyendo mi armadura de hombría falsa. La presión crecía. Invisible pero asfixiante, en el taller. Rumores sobre el hermano gay del Miguel. Miradas de reojo que me hacían apretar el destornillador hasta sangrar. Santiago se aislaba más. Trabajando turnos dobles en la librería para ahorrar y huir a Madrid. Decía. Donde nadie lo juzgaría. Pero Tarragona no lo soltaba, era como el mar. Que te moja los pies y te arrastra el alma. Una vez. En una fiesta del barrio. Lo vi bailando con un tipo. Cuerpos pegados bajo las luces tenues. Y sentí un vómito subir por la garganta. Salí a fumar. El cigarro temblando en mis labios. Y juré que no volvería a verlo así. Él me encontró fuera. Con el sudor brillando en el cuello, ven. Baila conmigo. Lo empujé. Vete a la mierda. Santiago. No soy uno de tus ligues. Sus ojos se endurecieron. Pero sonrió. Esa sonrisa rota que me perseguía, algún día lo serás. ¿Y se fue? Dejando un vacío que llené con otra cerveza. Otro polvo sin nombre. Años así. Un goteo de veneno, él sufriendo agresiones verbales en la calle. Yo callando para no romper la familia, él intentando hablarme de su dolor. Yo cortándolo con chistes crueles para no mirarme dentro. Mi padre empeoraba. El alcohol lo convertía en un monstruo que gritaba fuera de mi casa. Degenerado, y Santiago se iba a dormir al sofá. Acurrucado como un animal herido. Yo lo cubría con una manta a medianoche. Susurrando, lo siento. Pero nunca lo decía en voz alta. El sacrificio me comía vivo, por la familia. Por la reputación. Por esa mentira que era mi vida. Imaginaba un futuro donde él se iba. Y yo respiraba libre. Pero en el fondo. Sabía que sin él. Tarragona sería un desierto. Y entonces. El cáncer lo golpeó. Sigiloso como la niebla del amanecer. Devorando su cuerpo delgado hasta dejarlo en huesos. Miguel. Prométeme que no me olvidarás. Me dijo en el hospital. Con tubos en los brazos y el mar visible desde la ventana. Asentí. Apretando su mano fría. Y por primera vez. No sentí odio. Solo un vacío que dolía como un diente arrancado. Los meses previos a su muerte fueron un infierno lento. Un reloj de arena que se vaciaba gota a gota. Santiago se negaba a la quimio al principio. No quiero convertirme en un fantasma. Hermano. Decía con esa terquedad suya. Pintando cuadros en su habitación que olían a óleo y muerte, paisajes de Tarragona teñidos de rojo. Figuras entrelazadas en la playa que parecían amantes más que hermanos. Yo lo visitaba a escondidas.
trayéndole cigarrillos y vino. Fingiendo que era solo por lástima. Pero sus conversaciones se volvían confesiones, ¿sabes? Miguel. Siempre supe que tú también sentías algo. Aquella noche en la playa. Cuando teníamos 16 y 18. Bajo las estrellas. Cuando me besaste. ¿Mentira? Pensé. Pero el recuerdo me asaltó como una ola, el calor de su boca. El sabor a sal y miedo. Un secreto que había enterrado tan profundo que dolía desenterrarlo. Estás delirando. Le dije. Pero mi voz se quebró. ¿Y el río? Débil. ¿Deliro? Pero no miento. La familia se fragmentaba, mi padre. En negación. Lo visitaba solo para regañarlo por debilidad. Y los tíos del pueblo venían con crucifijos y oraciones que olían a hipocresía. Yo era el pilar. El que pagaba facturas. El que limpiaba vómitos a medianoche. Pero cada roce su mano en mi brazo. Su cabeza en mi hombro era una descarga eléctrica que me recordaba lo que había reprimido. Una noche. En su habitación iluminada por una lámpara tenue. Me derrumbé, porque tú. ¿Santiago? ¿Por qué no puedes ser normal? Él me miró. Consumido pero entero, normal es una jaula. Miguel. Tú estás dentro desde hace años. Sus palabras me golpearon como un puñetazo. Y salí corriendo al balcón. Fumando hasta que los pulmones ardieron. El mar rugiendo abajo como un juez imparcial. El taller se convirtió en mi refugio. Pero ni allí escapaba, compañeros preguntando por el maricón enfermo. Y yo respondiendo con gruñidos. Destrozando piezas innecesariamente. Una novia fugaz. Laura. Intentó llenar el vacío, cenas en la costa. Sexo mecánico. Pero al mirarla, veía los ojos de Santiago. Y la dejaba plantada con excusas. Eres un cabrón frío. Me dijo una vez. Y tenía razón. El frío era mi armadura. Pero se agrietaba, sueños donde lo besaba de nuevo. Despertando con el corazón galopando. Masturbándome con rabia para borrar la imagen. Santiago empeoraba, perdió el pelo. ¿La risa? Pero no la luz en los ojos. Me mandaba mensajes, ven. Pinta conmigo. Y yo iba. Manchándome las manos de azul y verde. Hablando de tonterías, el puerto. El vino de Priorat. Evitando lo inevitable. Entonces llegó el día, un colapso en la librería. Ambulancia aullando por las calles empedradas. Y yo recibiendo la llamada en medio de un motor desarmado. Corrí al hospital. El olor a desinfectante como un puñetazo. Y lo encontré conectado a máquinas. Su piel translúcida como el papel. Miguel. Susurró. Perdóname por haberte amado. Esas palabras me destrozaron, me arrodillé junto a la cama. Sollozando por primera vez en años. El mar visible desde la ventana, testigo mudo. Murió esa noche. Con mi mano en la suya. Y el mundo se volvió gris. El funeral fue un circo, familia fingiendo pena. Vecinos murmurando sobre el pecado que se llevó al diablo. Y yo. De pie junto al ataúd. Con su chaqueta sobre mis hombros. Reí. Reí porque el dolor era demasiado grande para llorar. Porque su ausencia era un alivio retorcido. Porque odiaba el mundo que lo había matado. La risa salió ronca. Histérica. Y las miradas me apuñalaron.
Pero no paré hasta que el sacerdote carraspeó. Incómodo. En el cementerio de Les Gavarres. Bajo un sol que quemaba como ironía. Bajaron el ataúd. El viento traía olor a pino y sal. Y yo seguía riendo. Un sonido que se mezclaba con el crujido de la tierra. Adiós. Maricón. Murmuré. Pero nadie oyó. Entonces, al recoger sus cosas del tanatorio. En el bolsillo de esa chaqueta gastada, la misma que usaba en nuestras noches de confidencias. Encontré la carta. Papel amarillento. Tinta desvaída, Miguel Ángel. Si lees esto después de que me vaya. Recuerda, no eras mi hermano. Eras mi primer amor. Aquella playa no fue un error. Fue verdad. Perdóname por no haberte salvado de ti mismo. ¿Santiago? El mundo se detuvo, el sol de Tarragona se volvió plomo. Y caí de rodillas en el suelo de cemento. La carta temblando en mis manos como una hoja en tormenta. La carta ardía en mi bolsillo como una brasa viva mientras volvía a casa. El coche serpenteando por la N340 con el mar a un lado y el vacío al otro. Tarragona se desplegaba indiferente, las torres romanas erguidas como centinelas mudos. La catedral vigilando desde lo alto. Pero yo solo veía flashes la playa aquella noche. Su boca salada. El pánico que me hizo empujarlo y correr. ¿Cómo había olvidado? No. No olvidado, enterrado. Como él ahora. Llegué al Serrallo. El barrio de pescadores donde el olor a redes secas me dio la bienvenida. Y subí las escaleras crujientes hasta el piso vacío. Mi padre roncaba en el sofá. Botella en mano. Ajeno a todo. Me encerré en mi habitación. Desplegué la carta bajo la luz cruda de la bombilla. Y leí. Releí. Hasta que las palabras se grabaron en mi retina como tatuaje. Era de hacía años. Escrita en un arrebato posquimio. Pero detallaba todo, como me había amado desde niño. Como el beso en la playa fue su valentía. Como mi rechazo lo había roto pero no lo había detenido de esperarme. Tú eres gay. Miguel. Aunque lo niegues. Lo vi en tus ojos. En cómo me mirabas cuando creías que no veía. Negué con la cabeza. Arrugué el papel. Pero no lo tiré, lo alisé. Lo guardé en la caja de herramientas bajo la cama. Junto a fotos nuestras que nunca miré. Esa noche no dormí, el mar rugía fuera. Olas chocando como acusaciones. Y yo me levanté. Salí al balcón. Fumé un cigarro tras otro hasta que la garganta ardió. ¿Y si tenía razón? ¿Y si mi vida era una farsa construida sobre ese beso negado? Los días siguientes fueron un borrón de rutina forzada, el taller. Donde mis manos fallaban en tornillos simples. Compañeros notando mi distracción con palmadas en la espalda que dolían. Ánimo. Tío. El maricón ya no jode. Reía. Pero era hueco. Un eco de la risa en el funeral que ahora me avergonzaba. Mi padre organizó una misa de requiem. Obligatoria para limpiar el nombre familiar. Y allí. En la iglesia de Santa Tecla. Con incienso flotando como niebla. Me senté en el banco duro. Mirando el altar donde Santiago nunca encajó. La homilía habló de perdón. De pecados lavados por el mar. Y yo cerré los ojos. Viendo su rostro consumido. Oyendo su voz, perdóname por haberte amado. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Y por primera vez. No las sequé, las dejé caer.
Sal como la de Tarragona. El secreto me carcomía, ¿decírselo a alguien? A mi padre. ¿Que lo mataría de nuevo con sus palabras? A los amigos. ¿Que me tacharían de traidor? Me hundí en el alcohol. Noches en el bar del puerto bebiendo anís hasta que el mundo giraba. Ligando con mujeres para probarme. Pero sus cuerpos me repelían ahora. Recordatorios de lo que no era. Una madrugada. Borracho. Marqué el número de un viejo amigo de Santiago. Un gay de Barcelona que lo había consolado en sus peores días. Dime la verdad sobre él. Balbuceé. El tipo rió. Amargo, tu hermano te amaba. Miguel. Y tú lo destruiste negándolo. Colgué. Vomité en el callejón. Y caminé hasta la playa, donde el amanecer teñía las olas de rosa. Me quité la camisa. Me metí al agua fría hasta el pecho. Y grité, un aullido primal que el mar se tragó. Pero no mi culpa. La ciudad parecía conspirar, en la librería donde trabajaba Santiago. Encontré su última nómina. Con una nota garabateada, para Miguel. Compra un billete a cualquier parte. La guardé. Y empecé a leer sus libros, novelas de amores imposibles. Ensayos sobre identidad queer. Devorándolos en secreto. Sintiendo las palabras como puñales que abrían heridas viejas. Mi padre notó el cambio, estás raro desde que se fue el invertido. ¿Te pegó su locura? Lo miré. Por primera vez sin miedo, tal vez. Papá. Tal vez. Se calló. Pero sus ojos eran pozos de juicio. El turning point llegó una semana después, revisando sus cosas para el piso franco que alquilaba solo ahora. Encontré un diario en su cajón. Páginas y páginas de tinta azul. Confesiones crudas, hoy Miguel me miró como antes. Con ese hambre. Pero se fue. Otra vez. Mi corazón se detuvo, leí hasta el final. Hasta la entrada del día que murió, si no puedo salvarme. Al menos déjame salvarlo a él. Que lea esto y sea libre. Me derrumbé en el suelo. El diario abierto en mi regazo. Sollozos que sacudían mi cuerpo como fiebre. El secreto no era solo suyo, era nuestro. Un lazo roto que me ataba al fondo del mar. Tétrico. Paralizado. Me quedé allí horas. El sol moviéndose por la habitación como un reloj indiferente. No comí. No dormí, solo el eco de sus palabras, sé libre. Y en ese abismo. Algo se rompió, no el dolor. Sino la negación. Me levanté al atardecer. Con las piernas temblorosas. Y salí a la calle. El aire salino llenándome los pulmones como una promesa. El camino hacia el clímax fue un sendero de espinas autoimpuestas, decidí enfrentar lo que había enterrado. Empezando por lo pequeño. Fui al puerto al amanecer. Donde los pescadores descargaban redes plateadas. Y hablé con el viejo Ramón. El que siempre había odiado a Santiago. Tu hermano era un buen chaval. Me dijo. Sorprendido por mi pregunta. Solo diferente. Como el mar. Que no pide permiso para ser. Sus palabras me golpearon, volví al taller. Tiré herramientas al suelo en un arrebato. Gritando basta, hasta que el jefe me mandó a casa. Allí. Solo con el diario de Santiago. Escribí mi propia confesión, páginas febriles sobre el beso. El odio como máscara. El amor que me aterrorizaba. Quemé la mitad en el fregadero. Pero guardé el resto.
Un pacto conmigo mismo. La familia era el siguiente muro, una cena con mi padre. Paella recalentada en la mesa astillada. Vino tinto como sangre. Papá. Dije. Con la voz ronca. Santiago no era una vergüenza. Era mi hermano. Y yo lo fallé. Él levantó la vista. El vaso temblando, hablas como él. Como un maricón. El insulto dolió. Pero no retrocedí, tal vez lo soy. Tal vez lo fuimos los dos. Silencio. Espeso como niebla, su rostro se contorsionó. No en ira, sino en algo peor, reconocimiento. Tu madre. Murmuró. Pero se calló. Bebiendo hasta el final. No lo presioné, salí a la noche. Caminando por la Rambla Nova iluminada por farolas anaranjadas. Sintiendo el peso levantarse un gramo. Amigos fueron más duros, en el bar. Una noche de viernes. Con el humo de cigarrillos flotando. Solté la bomba. Santiago era gay. Y yo. Yo lo amaba como más que un hermano. Risas al principio. Luego silencio helado. ¿Estás loco? Miguel. El duelo te jodió. Uno se levantó. Escupiendo traidor. Pero otro. El callado Pablo. Me puso la mano en el hombro, si es verdad. Bienvenido al club. Yo también lo escondo. Esa noche. No follamos con palabras, hablamos. Crudo. De miedos y rechazos. Y por primera vez. No me sentí solo en Tarragona. El clímax estalló en la playa de Arrabasada. La misma donde todo empezó. Llevé la carta y el diario. Enterrándolos en la arena bajo una cruz de piedras. Un ritual privado bajo la luna llena que plateaba las olas. Grité al mar, lo amé. Joder. Y lo maté con mi silencio. El eco volvió. Amplificado. Y caí de rodillas. El agua lamiendo mis pies. Lágrimas mezclándose con la sal. No fue ruidoso, fue interno. Un quiebre silencioso donde el hombre que reí en el funeral murió. Y algo nuevo, frágil. Pero real nació. Me quedé allí hasta el alba. Exhausto. Pero liviano. El sol saliendo como una absolución. Regresé cambiado, renuncié a las noches de bar. Empecé terapia en un centro de Barcelona. Tren semanal que me llevaba lejos del mar para hablar de lo innombrable. Leí más. Uní a un grupo local de apoyo LGBTQ en Tarragona, reuniones en un café discreto. Caras como la mía. Marcadas por secretos. Allí conocí a Jordi. Un profesor de arte con ojos amables. Pero no busqué amor, solo verdad. Mi padre se hundió más en el alcohol. Pero un día. Semanas después. Me dio una caja, fotos nuestras. Infancia robada. Lo siento. Hijo. Murmuró. Y fue suficiente, no perdón total. Pero un puente. La sanación fue lenta. Como el Ebro arrastrando sedimentos, días buenos donde pintaba como Santiago. Trazos furiosos en lienzos baratos que llenaban mi piso de color, días malos donde el recuerdo del ataúd me asfixiaba. Y corría a la playa para gritar hasta quedarme ronco. El taller notó, menos errores. Más sonrisas. Y el jefe me dio un ascenso a jefe de equipo. Por fin pareces vivo. Miguel. Reí. Genuino.
Y usé el dinero para viajar, un fin de semana en Sitges. Playa gay donde cuerpos libres bailaban sin máscaras. Y por primera vez. No miré con envidia, sino con pertenencia. Besé a un desconocido bajo las estrellas. No por prueba, sino por deseo. Y el mundo no se derrumbó. Mi padre pagó su precio, un infarto lo tumbó meses después. Hospitalizado en el mismo donde Santiago murió. Lo visité diario. Oliendo a desinfectante. Y hablamos no de perdón, sino de verdades crudas. Yo también escondí cosas. Confesó una noche. Voz débil, tu tío. En el pueblo. Nunca fue solo amistad. Lágrimas en sus ojos arrugados. Y yo tomé su mano. Áspera como redes, todos pagamos. Papá. Murió en primavera. Con el mar azul desde la ventana. Y en su funeral no reí, lloré. Honrando lo roto. Vendí la casa del Serrallo. Mudándome a un piso pequeño en el Eixample. Con vistas al Mediterráneo que ahora me calmaba. No me ahogaba. Jordi se convirtió en compañero, cenas de tapas. Paseos por la costa donde compartíamos silencios cómodos. Santiago estaría orgulloso. Me dijo una vez. Y asentí. El pecho apretado pero no roto. No era un final feliz de película, era real. Con discusiones por tonterías. Noches de duda donde el pasado arañaba. Pero en el grupo de apoyo. Encontré hermanos no de sangre, historias de rechazos. De amores salvados. Y yo contribuí la mía. Voz firme, reí en su ataúd porque tenía miedo. Pero ahora vivo por él. El precio se equilibraba, vecinos que aún murmuraban. Familia lejana que cortó lazos. Pero gané libertad, un armario abierto. Un corazón que latía sin jaula. Pinté un retrato de Santiago. Ojos vivaces en óleo. Y lo colgué en la sala. Testigo diario. Hoy. Tarragona me abraza diferente, camino por la Rambla con Jordi de la mano. Ignorando miradas curiosas. El sol calentando mi piel como una bendición. El mar sigue rugiendo. Pero ahora susurra secretos en lugar de acusaciones. Visito la tumba de Santiago cada domingo. Flores silvestres de la playa. Y le cuento, estoy bien. Hermano. Libre. Como querías. El viento lleva mis palabras. Y siento su risa. Esa que tanto extrañé. No hay finales perfectos, hay días donde el eco del ataúd me despierta sudando. Pero los confronto. No huyo. La carta y el diario los guardo en una caja de madera. Reliquias que releo en noches de lluvia. Recordando que el amor. Aún roto. Salva. ¿Fue pecado? ¿Traición? El mar no juzga. Y yo aprendí a no hacerlo. Al final. En esta ciudad de sal y piedra. Entendí, reír del ataúd fue mi grito de auxilio. Y el secreto que salió a la luz no destruyó, iluminó. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Qué entierras en tu playa privada? El viento de Tarragona espera tu respuesta.